Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe. Halo teman-teman semua. Hari ini aku mau makan bihun goreng. Nah, di sini juga aku akan pakai pari mentah. Sebelum makan, kita berdoa dulu ya. Berdoa selesai. Ayo kita makan.